Je me souviens encore de ce soir-là. Comme si c'était hier. Ma mère, les yeux emplis d'une fureur que je n'avais jamais vue, m'a saisi par le bras et m'a traîné jusqu'à la porte de notre appartement haussmannien à Paris. Sors d'ici. Camille. Tu n'es plus ma fille, a-t-elle hurlé? Sa voix brisée par un mélange de rage et de désespoir qui m'a transpercé comme un couteau. Ce cri résonne encore dans mes nuits agitées. J'avais 22 ans. Étudiante en littérature à la Sorbonne. Et j'avais osé lui avouer mon secret, j'aimais les femmes. Pas n'importe laquelle. Mais Juliette. Cette étudiante en art venue de Séville. Avec ses yeux sombres comme les nuits andalouses et son sourire qui illuminait les cafés de Saint-Germain-des-Prés. Ma mère. Veuve depuis 10 ans. Élevée dans une famille catholique stricte de la province normande. N'avait pas supporté. C'est une abomination. Une phase. Une folie de jeunesse, avait-elle répliqué. Avant de me jeter dehors avec une valise à moitié remplie. Les rues de Paris m'ont accueilli cette nuit-là. Froide et impitoyable. Sous une pluie fine qui masquait mes larmes. J'errais. Sans but. Le cœur en miettes. Me demandant si j'avais commis une erreur en lui confiant ma vérité. Juliette m'attendait dans notre petit studio loué près de la Bastille. Elle était mon refuge. Ma passion naissante. Nous nous étions rencontrés lors d'un atelier de peinture. Où ses toiles abstraites, inspirées des flamencos de son Espagne natale, m'avaient fascinée. Elle avait 23 ans. Un accent chantant qui roulait les airs comme une caresse. Et une façon de me regarder qui me faisait me sentir vivante. Camille. Mi amor. Qu'est-ce qui s'est passé, m'a-t-elle demandé en m'ouvrant la porte. Ses bras m'enveloppant aussitôt. Je me suis effondrée contre elle. Racontant tout entre deux sanglots. Elle m'a bercée. Murmurant des mots doux en espagnol mêlés au français. Promettant que nous affronterions cela ensemble. Cette nuit-là, notre amour s'est consolidé dans la douleur. Comme un feu forgé dans l'adversité. Les jours suivants furent un tourbillon de survie. J'ai abandonné mes études pour trouver un emploi de serveuse dans un bistrot du Marais. Quartier bohème où les âmes comme la mienne trouvaient un semblant d'acceptation. Juliette. Elle. Vendait ses peintures sur les marchés. Ses œuvres imprégnées d'une sensualité latine qui attirait les touristes. Nous vivions chichement. Mais intensément. Nos soirées étaient remplies de discussions passionnées sur Lorca et Baudelaire. De rires étouffés sous les couvertures. De baisers volés qui défiaient le monde. Pourtant, un vide grandissait en moi, l'absence de ma mère. Je lui écrivais des lettres que je n'envoyais jamais. Pleines de regrets et de questions. Pourquoi m'avait-elle rejetée si violemment? Était-ce la peur de la société? Ou quelque chose de plus profond? Un secret enfoui dans son propre passé? Un an passa ainsi. Marqué par des hauts et des bas. Juliette devint ma famille. Ma confidente. Elle me racontait son enfance en Andalousie. Les fêtes gitanes où les femmes dansaient avec une liberté enivrante. Contrastant avec la rigidité de ma propre éducation. En Espagne, l'amour est comme le flamenco, passionné. Imprévisible. Parfois douloureux, disait-elle souvent. Mais des fissures apparurent. Ma mère, apprenant par une cousine où je vivais, envoya une lettre, reviens. Camille. Mais seule. Oublie cette perversion. Je la lus à Juliette. Qui pâlit. Elle ne me connaît même pas, murmura-t-elle. Blessée.
Ce fut notre première dispute sérieuse. Peut-être devrais-tu essayer de la convaincre, suggérai-je, espérant une réconciliation. Juliette secoua la tête. Non. Camille. C'est à elle de changer. Cette tension s'insinua entre nous. Comme un poison lent. Puis vint le jour où tout bascula. J'appris par hasard, en fouillant dans de vieux papiers que j'avais emportés, un secret de famille. Une photo jaunie, ma mère, jeune, enlacée avec une femme inconnue, lors d'un voyage en Espagne dans les années 70. Au dos, une inscription, à mon amour éternel. Maria. Mon cœur s'emballa. Était-ce possible? Ma mère, homophobe acharnée, avait-elle vécu une histoire similaire? Je confrontai Juliette avec cette découverte. Regarde ça. Peut-être que c'est pour ça qu'elle réagit si mal. Juliette examina la photo. Ses yeux s'écarquillant. Maria. C'est un nom courant en Espagne? Mais. Attends. Elle fouilla dans son propre album familial. Et là. Stupéfaction, une photo similaire. Avec la même femme. Maria. Qui était sa tante disparue depuis des décennies. Ma tante Maria a vécu en France. Elle a eu une liaison avec une Française. Avant de rentrer brisée au pays. Le lien se fit, ma mère avait aimé Maria. La tante de Juliette. Et cette histoire s'était mal terminée. Expliquant sa haine viscérale. Cette révélation nous rapprocha d'abord. Mais sema aussi le doute. Juliette insista pour en savoir plus. Contactant sa famille en Espagne. Des lettres arrivèrent. Révélant que Maria avait été rejetée par sa famille andalouse conservatrice. Et que l'amour avec ma mère avait été passionné mais destructeur. Marqué par des trahisons et des adieux forcés. Ta mère a brisé le cœur de ma tante, accusa Juliette un soir. Les yeux emplis de reproches. Je défendis ma mère, elle a souffert aussi. C'est pour ça qu'elle m'a chassée. Par peur que je vive la même chose. La dispute éclata. Violente. Dramatique. Juliette claqua la porte. Me laissant seule avec mes tourments. Étais-je condamnée à répéter l'histoire familiale? L'amour entre nous. Teinté d'héritage espagnol ardent? Survivrait-il à ces ombres du passé? Les mois suivants furent un calvaire. Juliette revint. Mais notre relation était fragilisée. Nous évitions le sujet. Mais il planait comme un fantôme. Je repris contact avec ma mère par téléphone. Des appels tendus où elle refusait d'admettre quoi que ce soit. Oublie le passé. Camille. Reviens sans elle. Elle. C'était Juliette. L'inconnue qu'elle haïssait sans la connaître. Ironie du sort. Juliette était liée à son propre secret. Je décidai de garder cela pour moi. Craignant d'aggraver les choses. Mais le mensonge pesa sur mon âme. Créant une distance insidieuse. Un soir d'hiver. Alors que la neige recouvrait Paris d'un manteau blanc. Juliette m'annonça une nouvelle qui me glaça, je pars pour Séville. Ma famille a besoin de moi. Et j'ai besoin de réfléchir. Mon monde s'effondra. Ne me laisse pas, suppliai-je. Les larmes coulant. Elle m'embrassa. Un baiser chargé d'émotions contradictoires, amour, colère, confusion. C'est temporaire. Camille. Mais cette histoire avec ta mère. C'est trop. Elle partit.
emportant une partie de mon cœur. Seule dans l'appartement vide, je me confrontais à mes démons. Était-ce la fin? Ou le début d'une quête pour réparer les blessures intergénérationnelles? Les semaines sans Juliette furent un désert émotionnel. Paris, ville des amoureux, me semblait soudain hostile. Ses lumières scintillantes moqueuses. Je travaillais mécaniquement au bistrot, servant des cafés à des couples insouciants, enviant leur sérénité. La nuit, je relisais les lettres de Maria à ma mère, découvertes dans une boîte cachée que j'avais subtilisée lors d'une visite furtive. Elles étaient poétiques, imprégnées de la passion espagnole, mi querida. Ton absence est comme un flamenco sans musique. Un cri muet dans la nuit. Ma mère avait aimé intensément, mais avait choisi la conformité, épousant mon père pour étouffer son vrai moi. Cela expliquait sa réaction, non pas de la haine pure, mais une projection de sa propre douleur refoulée. Je décidai d'affronter ma mère. Un après-midi pluvieux, je sonnai à la porte de l'appartement familial, le cœur battant. Elle ouvrit. Surprise. Son visage ridé par les ans et les regrets. Camille. Entre. Le salon n'avait pas changé, meubles anciens. Photos de famille où je souriais enfant. Nous nous assîmes. Un silence pesant. Pourquoi m'as-tu chassé? Maman, demandai-je enfin. La voix tremblante. Elle baissa les yeux, parce que je sais ce que ça fait. L'amour comme ça. Il détruit. Je sortis la photo de Maria. C'était toi. N'est-ce pas? Avec elle. Son visage blêmi. Comment as-tu? Elle fondit en larmes. Un torrent libérateur. Pour la première fois. Elle raconta, sa jeunesse rebelle. Un voyage en Espagne où elle rencontra Maria. Danseuse de flamenco. Une liaison torride mais clandestine. Nous nous aimions follement. Mais la société. La famille. Maria est retournée en Espagne. Mariée de force. J'ai épousé ton père pour oublier. Sa voix se brisa, je ne voulais pas que tu souffres comme moi. Cette confession changea tout. Je vis ma mère non plus comme un monstre, mais comme une victime d'une époque intolérante. Nous parlâmes des heures, reconstruisant des ponts fragiles. Et cette Juliette? Elle est comme Maria, demanda-t-elle. Curieuse malgré elle. Je hochai la tête, pire. Maman. C'est sa nièce. Elle écarquilla les yeux. Stupéfaite. Dieu. Le destin est cruel. Nous rîmes nerveusement. Un rire teinté d'amertume. Ce fut le début d'une réconciliation timide. Je rentrais parfois dîner, évitant toutefois de mentionner Juliette, qui m'envoyait des cartes postales de Séville. Pleine de mélancolie, Paris me manque. Toi surtout. Mais le destin, capricieux comme un vent méditerranéen, réserva une surprise. Juliette revint à Paris 6 mois plus tard, bronzée par le soleil andalou, plus déterminée que jamais. J'ai parlé à ma famille de nous. De Maria. Ils ont évolué. Camille. Et toi? Nous nous retrouvâmes dans un café. Nos mains se frôlant. L'étincelle ravivée. Je lui racontai ma confrontation avec ma mère. Elle sait pour Maria maintenant. Juliette sourit, peut-être est-il temps qu'elle me rencontre. L'idée me terrifia. Et si ça empire tout? Mais Juliette?
avec son tempérament espagnol, insista, l'amour vrai affronte les tempêtes. Nous planifiâmes une rencontre, mais le sort en décida autrement. Un soir, alors que j'étais chez ma mère, aidant à ranger de vieux albums, on sonna. J'ouvris, Juliette. Un bouquet de roses à la main. L'air résolu. Je ne pouvais plus attendre. Ma mère apparut derrière moi. Et le choc fut palpable. Vous ressemblez à Maria, murmura-t-elle. Pâle. Juliette, ignorant tout de la ressemblance, tendit la main, Madame. Je suis Juliette. L'amour de votre fille. Le silence fut électrique. Ma mère recula. Puis, dans un geste inattendu, l'invita à entrer. Entrez, mademoiselle. Nous avons beaucoup à discuter. La soirée fut un tourbillon d'émotions. Assises autour de la table, vin et fromage oubliés, les histoires se déversèrent. Ma mère raconta son amour pour Maria, les lettres passionnées, la séparation déchirante. Juliette, larmes aux yeux, compléta avec les souvenirs familiaux, Maria rentrant brisée, se mariant sans joie, mourant jeune d'un cœur brisé. Elle n'a jamais oublié sa Française, dit Juliette. Ma mère pleura, moi non plus. Puis, tournant vers moi, Camille, j'ai eu tort. J'ai projeté ma peur sur toi. Juliette, magnanime, répondit, le passé nous unit. Madame, laissez-nous construire l'avenir. Ce fut un moment de catharsis, où la douleur se transforma en compréhension. Pourtant, des nuages persistaient. Ma mère, bien qu'adoucissant, luttait avec ses préjugés ancrés. Je ne sais pas si je peux accepter pleinement, avoua-t-elle un jour. Et Juliette, impatiente, pressait, combien de temps encore? Des tensions surgirent. Des disputes où je me retrouvais médiatrice. Un soir, après une querelle, Juliette me confia, je t'aime. Mais cette famille. C'est compliqué. Je craignis une nouvelle rupture. Pour ajouter au drame, une cousine conservatrice apprit tout et répandit des rumeurs, accusant ma mère de faiblesse. La pression sociale, même en France moderne, pesait. Le climax arriva lors d'une fête familiale. Invitée malgré les réticences, Juliette affronta les regards hostiles. Une oncle lança, c'est contre nature. Juliette, fière, répliqua en français teinté d'accent, l'amour n'a pas de nature, seulement du cœur. Ma mère, silencieuse jusque-là, se leva, assez. J'ai perdu assez de temps à haïr. Camille et Juliette sont ma famille. Ce fut une déclaration choc. Un tournant. Les applaudissements timides suivirent. Mais le mal était fait, l'oncle partit furieux, divisant la famille. Cette nuit-là, de retour chez nous, Juliette et moi nous en lacâmes. Épuisés mais unis. Merci d'avoir tenu, murmurai-je. Elle sourit, pour toi. Mi vida. Je danserai sur des braises. Notre amour, forgé dans le feu des conflits, émergea plus fort. Les mois suivants apportèrent une paix fragile. Ma mère et Juliette apprirent à se connaître, partageant des recettes normandes contre andalouses et des anecdotes.
Maria adorait le paella, confia ma mère un jour. Un sourire nostalgique aux lèvres. Juliette rit, c'était sa spécialité. Ces moments construisirent des liens, effaçant lentement les cicatrices. Je repris mes études, soutenue par elle deux, me spécialisant en littérature hispano-française. Un hommage à notre histoire entrelacée. Pourtant, un secret persistait, menaçant l'équilibre. Juliette m'avoua un soir, avant de te rencontrer. J'ai eu une liaison brève à Séville. Rien de sérieux. Mais elle m'a écrit récemment. Mon cœur se serra. Pourquoi ne m'as-tu rien dit? Elle baissa les yeux, peur de te perdre? Avec tout ce chaos. Ce fut une trahison mineure. Mais dans notre contexte chargé, elle enflamma les doutes. Comme Maria et ma mère? Des secrets qui détruisent, accusai-je. La dispute fut féroce. Des mots durs échangés, évoquant les fantômes du passé. Juliette partit chez une amie, me laissant ruminer. Le lendemain, ma mère, sentant ma détresse, vint me voir. L'amour n'est pas parfait, Camille. J'ai caché Maria pendant des années. Ces mots apaisèrent, mais le doute rongeait. Juliette revint. Repentante, c'était une erreur. Toi seul compte. Nous nous réconciliâmes. Mais une méfiance subtile s'installa, comme une ombre dans notre idylle. Puis vint une nouvelle épreuve, la santé de ma mère déclina. Un diagnostic, cancer du sein. Stade précoce mais effrayant. Je n'ai pas le temps pour les regrets, dit-elle. Stoïque. Juliette, touchée, proposa d'aider, je resterai à ses côtés. Elles passèrent des heures ensemble. Juliette peignant pour elle des toiles inspirées de l'Espagne. Rappelant Maria. Merci. Juliette. Tu es comme elle. Mais plus forte, murmura ma mère un jour. Ce fut émouvant. Un pont entre générations. Mais le traitement fut dur, éveillant des conflits. Ma mère, affaiblie, redevint conservatrice, peut-être que Dieu me punit pour mon passé. Juliette, athée, s'emporta, non. C'est la vie. Pas une punition pour qui on aime. Je me disais, épuisée. Un soir, seule avec ma mère, elle confia, Juliette est bonne pour toi. Ne la perds pas comme j'ai perdu Maria. Ces mots me bouleversèrent. Le point culminant fut lors d'une rechute. Hospitalisée, ma mère demanda à voir Juliette seule. J'attendis dehors, anxieuse. À leur sortie, toutes deux en larmes. Elle m'a pardonné, dit Juliette plus tard. Et m'a donné sa bénédiction. Ma mère avait révélé un dernier secret, une lettre de Maria, gardée cachée, exprimant un amour éternel. Donne-la à Juliette, pour qu'elle sache que l'amour survit. Ce geste scella leur lien. Guérie. Ma mère changea. Elle organisa un dîner familial, présentant Juliette comme la compagne de Camille. Des résistances persistèrent, mais son autorité imposa le respect. J'ai été aveugle, déclara-t-elle. Ce fut une victoire, mais amère, des amis s'éloignèrent. La société jugeante. Pour Juliette et moi, cela renforça notre couple. Nous voyageâmes en Espagne, visitant Séville,
Dansant le flamenco sous les étoiles. C'est notre héritage, dit-elle. Là, nous rencontrâmes la famille de Juliette, accueillante malgré les cicatrices passées. Maria serait fière, dit son oncle. De retour à Paris, une surprise, ma mère proposa de nous marier civilement. Pas à l'église, mais avec mon cœur. Ému, nous acceptâmes. La cérémonie fut intime. Sous les cerisiers du Luxembourg, symbole de renouveau. Pourtant, un twist final, une lettre anonyme arriva, accusant Juliette d'infidélité passée. Signée d'une ex-jalouse. Le doute ressurgit. C'est faux, jura Juliette. Mais ma mère, protectrice, enquêta discrètement, vérité. C'était un mensonge. Ne laissez pas les ombres gagner, conseilla-t-elle. Ainsi, notre histoire, tissée de drame et de rédemption, continua. L'amour, comme un flamenco endiablé, triompha des tempêtes. Avec le temps, notre vie s'apaisa. Juliette et moi emménageâmes dans un appartement plus grand près de Montmartre, où elle installa son atelier. Ses peintures, maintenant exposées dans des galeries, capturaient l'essence de notre voyage, couleurs vives d'Espagne mêlées au gris romantique de Paris. Ma mère, en rémission, nous visitait souvent, apportant des confitures maison et des histoires d'antan. J'apprends à vivre librement. Grâce à vous, disait-elle. Un éclat nouveau dans les yeux. Mais les conflits n'étaient pas finis. Un jour, un article dans un journal local exposa notre histoire, de la rejet à la réconciliation, une famille parisienne face à l'homosexualité. Anonyme, mais détaillait probablement une cousine vindicative. Les réactions fusèrent, soutien d'amis progressistes, haine de conservateurs. Ma mère reçut des appels injurieux, traîtresse à tes valeurs. Elle tint bon, mes valeurs sont l'amour. Juliette, exposée, vit ses ventes chuter temporairement. C'est le prix de la visibilité, soupira-t-elle. Cela raviva des tensions internes. Je blâmai ma mère, si tu n'avais pas changé si publiquement. Elle répondit, et resté dans l'ombre? Non. Camille. Juliette médita, c'est une opportunité pour aider d'autres. Elle organisa un atelier d'art pour jeunes LGBT, inspiré par notre passé. Ma mère y participa, partageant son témoignage, émouvant l'auditoire. Un nouveau drame surgit, Juliette reçut une offre d'exposition à Madrid. C'est mon rêve. Mais ça signifie partir 6 mois. Mon cœur se serra, et nous? Elle hésita, viens avec moi. Mais ma carrière naissante en édition manquerait à Paris. La décision fut déchirante. Ne sacrifie pas pour moi, dis-je. Elle partit, promettant des retours fréquents. La séparation fut douloureuse. Des appels nocturnes chargés de manque. Pendant son absence, ma mère et moi nous rapprochâmes. L'amour vrai résiste à la distance, affirma-t-elle, évoquant Maria. Mais des doutes m'assaillirent, et si Juliette trouvait quelqu'un là-bas? Une photo sur les réseaux, elle avec une artiste espagnole, enflamma ma jalousie. Je l'accusai par message, traîtrise? Elle nia. Blessée, c'est une collègue. Le retour fut tendu. À l'aéroport, nous nous embrassâmes. Mais le reproche planait. Pourquoi douter? Demanda-t-elle. À cause du passé, avouai-je. Nous consultâmes une thérapeute,
Dénouant les nœuds, peur héritée. Insécurité. Votre histoire est un roman, dit la psy. Cela nous unit plus profondément. Puis, un événement inattendu, ma mère organisa un voyage en Espagne pour nous trois. Pour clore le chapitre Maria. À Séville. Nous visitâmes les lieux chers à elle, l'Alcazar, où elle avait dansé avec Maria. Ici. J'ai connu le vrai amour, confia-t-elle. Larmes aux yeux. Juliette, émue, improvisa un flamenco, nous entraînant dans la danse. Ce fut cathartique. Un rituel de guérison. De retour, notre vie reprit, enrichie. Juliette et moi adoptâmes un chat. Symbole de stabilité. Ma mère, active dans des associations LGBT, devint une militante inattendue. Pour les filles comme toi, disait-elle. Pourtant, un dernier twist, une lettre de l'ex de Juliette, avouant le mensonge passé. Je regrette. Juliette la confronta par appel. Pourquoi? Jalousie. Cela ferma une boucle, renforçant notre confiance. Ainsi, notre récit, dramatique et humain, évolua vers la sérénité. L'amour, malgré les tempêtes, fleurit. Les années passèrent, tissant un tapis de souvenirs. À 30 ans, Juliette et moi célébrâmes notre union civile. Ma mère comme témoin. Rayonnante. Je suis fière, murmura-t-elle. Un toast à Maria levé. Notre cercle s'élargit, amis. Famille réconciliée. Une communauté solidaire. Juliette prospéra en artiste. Ses toiles vendues internationalement. Imprégnées de notre saga. Mais la vie, imprévisible, apporta une ultime épreuve. Ma mère, âgée, souffrit d'une rechute. Hospitalisée, elle nous confia, j'ai vécu pleinement grâce à vous. Ces derniers jours furent paisibles, entourés d'amour. Pardonnez mes erreurs, dit-elle à Juliette. Déjà fait, répondit celle-ci. Elle s'éteignit sereinement, laissant un vide, mais aussi un legs, accepter soi-même. Le deuil nous unit. Nous voyageâmes en Normandie, éparpillant ses cendres près de la mer, comme elle le souhaitait. Elle est libre maintenant, dis-je. Juliette m'enlaça, comme nous. Notre amour mûrit. Profond. Résilie. Nous adoptâmes une fille. Via GPA. La nommant Maria en hommage. Élever un enfant nous confronta à de nouveaux défis, préjugés scolaires, questions identitaires. Mais nous affrontâmes. Fortes de notre histoire. Un jour, notre fille, à 10 ans, demanda, pourquoi grand-mère t'a chassé? Je racontai. Édulcoré, par peur. Mais l'amour a vaincu. Juliette ajouta, comme un conte espagnol. Ainsi se clôt notre odyssée, d'un rejet violent à une famille unie. Traversant trahison, secret et rédemption. Le destin, avec son accent dramatique, nous offrit une fin humaine, où la compassion triomphe. Paris, notre toile de fond, témoin éternel de cet amour lesbien, riche en émotions, nous rappela que les cœurs brisés peuvent guérir, et que l'héritage, même douloureux, forge des liens indéfectibles.